Sanjana Debbarma social media o nugwi tei khobora khobor naharwi bini para Subananda Para, mo Kalyanpur RD block ni Poschim Dwarkapur ni 2 nong ward ni para. O Sanjana ni je aya, bini buphani mung khai Devendra Debbarma. O para o chwng khwnawi tini 13 tarik July 2026 chwng baithang phaiwi naiphaikha. Ani logi o chini netritwo rok tongo. Shri Biswaranjan Debbarma, Monoranjan Debbarma, borok kwrwino prakton chairman. Chwng oro phaimani mul karon hwnkhe bo bisa romwi prai cancer o ruk manjagwi, cancer bai ruk manjagwi, cancer rugwi bo haya thongar khlai tongo. Kintu koyek borok, koyek jona borok jara subo buddhi sompunno borok rok bini haya khwnawi agini phaikha. Phai onek chubachu rinani bagwi chesta khaikha bono. Kintu bo je ruk wngkha, o ruk sadharoto rang kom bai hamya. Abo tabuk bortomani chini India ni cancer rukni jotoni ninamok jaga, mane Tata Memorial je hospital Mumbai, o adhunik o chikitsa aro maya hwnkhe hoito bini mane sompurno susto wnglak. Am bagwi onek rang nangnai, khubui gorib bangsani borok, BPL poribarni borok. Bui to bono kom bes chubachu mano, kintu aswk kom chubachu ma bai wngya. Ang asa khaio, bortomani je sorkar, duita sorkar, ekta khai ADC, Swayatto Jila Porishad ni je sorkar, ebong rajya sorkar, bortomani je rajya sorkar, Tripura state government, borok duita sorkar tongmano bono onyanyo borokno jebabe sahajyo khaio, amtwi haino bibhinno songstha fund amtwi bai bono sahajyo khaikhai bo bini ruk haminani ba operation khaiyani ba bithi arai pai chanani abo khub besi bepar wnglak. Tei onyanyo borok bo, onyanyo songstha bo bongthani bo ang khulumung yapharo, bongthani abedon tongnai, jekhane phano tongthung. Nang chini bukhukjwk 16 bosorni boyos, boyos matro, sikla borok bini bagwi jate chubachu rithung jotono je mansak rang rohorthung ba ribaithung. Ang abo ani okhoito ang chubachu rio, mane chubachu samo. Ang nijibo jototuku mansak, chwng jototuku mansak chini pokhibo chwng bono chubachu ri phainai. Tei bo rina bagwi chwng chesta khainai. Jate bo kaham kwrwngwi bo, mane bobisot jibono jate sunagorik wngwi jonogonni thani bo mane kwthang khe tongmanani, kaham khe tongmanani, obono ano surimung.